Niwe Elias Burega ni ariritie michetho iria yambiritie ya gikombe kia ngavana Mutuma. Akiaria ari gicigone kia North Imenti, ni atariritie tariki iria kinya michetho yari igakarika, ni untu buria augite bugatetheria bunene gukaria mugongo na njira ya gutigana na makarika ta ya aana baari kugia iu kurio na kinya gutetheria kurwana na utumiri bwa mbugita. Twambiririe mantu ya sexual and gender based violence na mental health tournament twamiambiririe last year, we launched at the Meru Press Club, na tukwirua nontu kinya Meru Governor, yawe Isaac Mutuma akona gitumi kia kwendelethia kiroto kiu, na batu turi ambiriria ba kiroto kiu gukurukira njira ya mubira, itukuua i njira injea, nontu no tugwita bwega, nontu kinya o mwaka uyu mbere yuthira, tukethira twina tournament ingi inyingi nontu bwa mental health. Meru Media FC, tukuuga thank you sana nontu bwa governor, nontu twa register the late hours na twaitigirwa guchetha Governor's Cup. Game ya mbere twichetha na Watanashati na twomba gucinda 2-0, 3 points. Game ya chiri ni yaturemera, lakini tukugeria mono, twa lose, na tukuuga in the next game, what twa consider as the best loser, ukugwa tu qualify for the next round. This is not just a game. Ii ni kurwana kana ku fight against mental health na FGM na any vices iria ciukumba kwithwa ciitukumba mono mono a kaunti-ini ya Meru. Tucokia nkatho mono nontu bwa muchetho iji ni kumba gutuma igatwa kanya ga kuthithia exercise. Ambire kinya waziri wetu wa sport, Murega, ibwega nontu bwa kwija gutucabikira na gutukundi inya ruuji. So, tukuuga hongera sana ki county, inya milioni iu imwe inkumenya twamiona, kana atia? Igoro irio turambiririe kick off ya Governor Mutuma Super Cup, na team ciomba uciumirie, especially na aria South Imenti. Narua i second day iria twenderete across all the wards, na itukugwirua mono nontu bwa numbers, turnout ya teams, more than what we expected. O au au itukwithirwa twina ndwaria mwanya mwanya, riria tuku encourage, especially men's team, kiri mantu jegie teenage pregnancies, bakethirwa inya bongwa nontu ti mwana umba kwithirwa ena eu, murume ati involved au, na itukwenda arume tutumira kanya ka kana boy child ku protect the girl child, ikenda all under 18 bethirwa bena in safe hands. Na iu i part of the promotion iria tukugita e tournament ii. Na apart from that, itukurwa kana twina campaign ya drug and substance abuse, ikenda vijana bomba uchiebere kiri miandarati. Next week tukethirwa tukiendereaga na women football tournament iria ikambiria at the sub county level, na baria bakethirwa batiathiriria kiri men's, inya bo bombe kwenderea na tournament ii next week. At the same time, tukethirwa maybe tukuaraniria na AK twomba kubangania some sub county kenda bambiria athletics, nontu inya i part of the competition iji. Twina discipline ijiri, football na athletics. Twina changamoto inyingi, na due to the budget allocation iria twaei, tutiumba kuumba ku manage kugita kila kitu. Na ikio kwona, yes, ituku understand teams ichikwenda boots, maybe cionthe ichikwenda uniform, all the first aid, goal nets, corner flag, na facilities inyingi na equipment inyingi, lakini at this time tutiumba gu facilitate every team yumba kuona all that equipment, lakini gradually twina mipangilio iria twikite through MCAs na ward allocation, aria tukenderea still inya team iria itiumba gu qualify to the next level, nontu next level tukomba kurungamira into bibi bionthe, lakini at the ward level, tutiumba ku sustain kurungamira every team kiri into biria bionthe bikwendeka.